Evet değerli arkadaşlar. Şu anda elimizde kullandığımız Arçelik marka çamaşır makinamız. Çamaşır makinesi çalışırken çok fazla ses yapıyor. Takır tukur sesler geliyor. Önce biz bu takır tukur gelen seslerin içine düşen bir metal parçası ya da artık fermuar parçası falan olduğunu düşündük. Ancak çok fazla ses geldiği için evdeki makinamı ters çevirdim şu anda. Bulunduğu konumdan çıkartmak suretiyle. Ve şimdi arkasını açacağım. Ses gelme sebebinin kayışının çamaşır makinesi arasında motorla kazanı çeviren bir kayış sistemi var. O kayışın arızalandığını düşünüyorum ya da kırıldığını düşünüyorum, artık parçalandığını düşünüyorum. Neden böyle bir kanıya vardım? Çünkü sağa sola sürtme sesleri geliyordu dönerken. Döndürme yapmaya devam ediyordu benim makinem ama dönerken de çok fazla ses geliyordu. Yani %75 bu kayış parçalanmıştır. Kopmamıştır ama artık deform olmuştur iyice. Şimdi hep beraber sökeceğiz ve ne olduğuna bakacağız. Sökerken şurada şarjlı matkaptan veya tornavidadan yardım alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi vidalar var. 4 adet vida bulunuyor. Bunları sökmek suretiyle olaya başlıyoruz. Evet, 4 vidamızı da çıkarttık. Şimdi hep beraber birlikte kapağımızı açıyoruz. Hatta açamıyoruz. Kapağımızı yan tarafa koyduk. Tabi bu işlemi yaparken makinamızın elektriğini kestik arkadaşlar. Şu anda herhangi bir elektrik söz konusu değil burada. İşlemi yaparken kayışımıza bakıyoruz. Kayışımız gayet sağlam. Evet, burada dönmesinde de bir sıkıntı yok. Ama problem neresinde? İşte bunu bilemiyoruz. Kayışımız sağlam şu an. Gayet dönüyor güzel. Acaba problem nereden kaynaklı? Evet arkadaşlar, biz problemin kayışta olduğunu düşünmüştük. Yanlış yapmışız. Yanlış düşünmüşüz. Kayışı açtık, arkasında hiçbir problem yok. Az sonra yeniden kontrol edeceğiz. Yalnız şu kısımda arkadaşlar, içinde de görüyorsunuz, orada bir cisim var. Bu devir daim motoru. Yani su pompası diyelim. Su devir daim pompası. Onun içinde bir tane arkadaşlar para girmiş oraya. Sanırım bir 10 kuruş ya da 5 kuruş gibi bir miktar. Su devir daim su boşaltmaya çalıştığında ona takılıyor ve takır takır sesler yapıyor. Onu keşfettik. Onu şimdi yerinden çıkartacağız. Onu çıkarttığımızda bir problemimiz kalmayacak. Makinamızın da kayışı sağlam durumda. Kaç para çıktı? İşte malzeme burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Kaç para çıktı acaba arkadaşlar? Herhalde 100 lira falan çıktı. Burada çekim prensesim var. Acaba kaç lira çıkacak diye de merak ediyor. Ama şu anda çıkartamadık ki kaç parasını bulalım. Ama çıksa bile ıslak olacak para. Evet, çıksa bile ıslak olacak. Biz de bunu çıkartmaya çalışacağız artık. Bir şekilde çıkartacağız. Tabii hem çekim yaparak hem de çıkartmak zor oluyor ama şu anda onu dik konuma getirdim. Ve parmaklarım yardımıyla alacağım oradan. Evet. Bizim makinamızın bozuk olduğunu bize düşündüren ve de az kalsın tamirci çağırmamıza sebep olan 10 kuruş arkadaşlar. Tabi orada bayağı bir kaldığı için artık şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz arkadaşlar, 10 kuruş. Gördün mü prenses? 10 kuruş
Ve çok pahalıya mal olacaktı. Ama biz bunu tabii erken uyarı sistemiyle hemen keşfettik. Usta çağırmadan, çünkü usta arkadaşlarımız tabii ki de geliyor. Makinelerimizi tamir ediyorlar. Makinelerimiz arızalandığında. Ama biz şimdi bunu usta çağırmadan güzelce 10 kuruşumuzu kendimiz evde kendi imkanlarımızla çıkartabildik. Sizler de arkadaşlar tabii ellerinizden bu iş geliyorsa ne yapabilirsiniz? Önce aracı, makinenizi kendiniz kontrol edebilirsiniz. Yapamayacağınız bir durumdaysa eğer tabii ki de usta çağırmanız, yaptırmanız önemli arkadaşlar. Hele hele bu tarz bilgiler, bu tarz şeyler elinizden gelen bir şey yoksa sakın ellemiyorsunuz. Bir yetkili servis arkadaşı çağırıp makinelerinizi tamir ettiriyorsunuz.